Kumwanjumu ligeli ntima yentibuna kwanya koigwa obuya bwegento okerigo ikase kegotoka omuruki wayo mokora matemo ya Kisii na kanyara max 1335 nabere niga igwo obuya bwe skuru ya Nyanchwa na kumubeteriye gotara weke skuru eyo asogo chikwerege libaga elianda ancherwe waso class keligia kenda gose form 1 omurikito Josephat Yamisi na mange Eugene mochere mosemagaya ye koirwa guchia asenseme transmare ndira chikobaga kolise chombe niganya letokoba kubateru koboko na koirwa seskuru asanya letokoba kora ekrasi ya gatana gatatu umwako nya letokoba gogwita na bigo gokora biya bono babante itariko nyaranga chaka kobera isiko mumanya ma olioko ni bukurutu agachaka nyara para kamburi ngyo tari gucheresko ngamatenga baba tabuati obo asuko nyara kongire skuru agantebi angira so mwalimu mumugusi achigonso mina mulisiri chingombe tana igetoro akarati nkoberesko akangire skuru ngo ike skuru yewe kaichuma chuma musi na Jumapili na lisi chingombe mwana uturikomo mochokoro no bo muisikone mwana bo mochokoro yone nina ga montigerete ogo ikaransa ono akagenda timetie saka nombo na timetie sema yakale nje molende bakabono iga ono ganyo to mosamari umuya akana ashiru na ndwalete akamatebe ngatogende ojikolise umuntu rawo mwana yagancha bono nigo aboritiwe ira nyare ko bagakwira na sobo elinde nyare ko bagakogendera amona masomae Kerana korete class 8 nganyara max 337 bona gante bita kunyara ande bona ngira nasi baba rubuna gonkora ngende school ekyona kikirete Eugene mochere kuboka mambye chuni naboigo gotara gwikira ase skuru yabamura ya Nyanchwa maega yo gotebwa obuya bwe skuru ya Nyanchwa nigo na imugite chinse 11 obutuko ngacha namaguru gocha baka kyohoro ngatenega ari bakandine risi ishirini mpaka town nabona chete namaguru gocha kobori Nyanchwa ngayere bakanteberia asira ngamatebi gogotara jisukuru oike yo era kororera mabira kakini ochakiri Nyanchwa ekosomi yanjira no some Maga Eugene goika ase skuru ya bamura ya Nyanchwa niganya letokoba kwariga nigwa senjire abene asobotenirwe skuru bwatebire nigobora yange elinde komuira Eugene korende Eugene tabwati amagani ao ati yabo chianga che skuru gose uniform ebikoro to boigo amana shopping yera mugania nyara kobaga gosoa ase skuru iyo twakuana na administration bakaraitsa need case tukamutebia chiale nto muiboli yake anto wadimiti mwana biro muiboli akalenta I believe ne grandmother ai one skuru nere wiring wadimiti mwana oyo emwe partial scholarship as fees but ntobwa uniform toko mwana oyo ntobwa shopping toko mwa okobolia okonene ngochia aso mondondo bwensi ubwate okoganyo kuya anyara kobaga wesokia elinde Eugene anyara kobaga kogendera amone chisemichiae akia bandigerete gosawa kimonkonye nende skuru nchente tagosoma. We are pleading to the community yako rugali ogembo community ntobwate chief the local chief ntobwate MCA ntobwate MP we have the county government aid and don't bara mwana oyo anyargo se skuru asomikiarno mwana ole very needy bono ekerero kiangina koronora monchari ninga aba samaria bya banyara ko bagwesokia babwaterana amonere kwene kyabuna omocho koro Eugene onyara ko baga konyora SMIA koripatire kataseni Ndizi TV korwa skuru yabamura ya Nyanchwa yegotoka me county ya Kisii eliterane Josephat Amisi.